Tokanga ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e ʻEiki. Ko e ua ke o fakatapu, ko e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi he tau ʻo Tonga. Ko e tāpuaki ki he tauhi, ko e ngāue ʻa e tauhi mo Tonga. ʻI he kau pā fononga ʻa e Tuʻi, tau fakataha mai ʻi he Sāpate ko eni. Sāpate naʻa pā ko ia mei he meʻa maheni. Ka tali ke fia ʻi he moutolu ʻi he pongipongi ni. Tau fakataha mai ʻi he pongipongi ni. Tau kole ʻaki ʻetau misa toputapu. Fakamanatu ia, mamahi mo e pekia mo e tokotaha ʻo e ʻEiki. ʻEtau misa ko ia ʻi he pongipongi ni. Tau tomuʻa, mālō fakataha ki he ʻOtua. Tamai ʻOtua, mālō moʻui foaki mai maʻatautolu. Tau misa ko eni ke tapuaki kitautolu hono kotoa pē. Manatuʻi pē siʻi kāinga pekia hono kotoa. Siʻi laumālie ko ia ʻa Fiona Russell. Mo siʻi laumālie ʻa Lakopa ʻAukatau. ʻIkai ke ngalo kinautolu ko eni ʻoku tākoto he mohe mamahi. Ko e fakaʻamu ke tangata fakatiketike. Mo e ʻetau fānau, ʻetau fānau ʻaleniki, mo kitautolu kotoa pē. Ka ko ia ke mo tau mo e tau misa toputapu ko eni. Mo hanga toki atu ʻa e Tamai ko eni, ko e mole ko e pētesi maʻa kitautolu. ʻO fili ke tau tuʻu ai ʻo tau, mo e misa toputapu ʻo fakamanatu ki he kau kai ʻo e moʻui taʻengata. ʻolunga, ʻOtua, tokoni mai ke mau ʻofa kiate koe ʻaki ʻemau loto kotoa, mo hono foki ki he kāinga kotoa pē, ʻo hangē ko hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu. Hūfanga he mau pule maʻau ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻOtua pē taha ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e folofola, Sefanaia vahe 2. Vivili kia ʻEiki-ʻOtua ʻa e kau vaivai ʻo e fonua, ʻa kimoutolu ʻoku mou feia ʻene konisitūtone. Mou vivili ki he faitotonu, mou vivili ki he angavaivai, heiʻilo ʻe fufū kimoutolu ʻi he ʻaho ʻo e houhau ʻa ʻEiki-ʻOtua. Pea te u fakatoe ʻi he lolotonga siʻa kakai vaivai mo tuʻutāmaki, ʻa ia te nau tui ki he huafa ʻo ʻEiki-ʻOtua. Ko e toetoe ʻo ʻIsileli ʻe ʻikai te nau faikovi, pea ʻe ʻikai te nau lea loi, pea ʻe ʻikai ʻilo ʻe honau ngutu ha ʻelelo kākā. Ka ko e faʻahinga ko ia te nau kaikai mo tokoto, pea ʻe ʻikai ha taha ʻe fakahoaʻasi kinautolu. Ko e folofola ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaulaki, Saame 145. Ko eni hoʻomou tali. Ko kinautolu ʻoku falala ki he ʻEiki, te nau maʻu hono puleʻanga. Ko e ʻEiki pē ʻoku ne tauhi ʻene hui ʻo taʻengata. Ko ia pē ʻoku ne faitotonu ki he kakai ʻoku lōmekina. Ko ia pē ʻoku ne foaki e mā maʻa e kakai fiekaia. Ko e ʻEiki ʻoku ne tukuange ʻa e pōpula ke tauʻatāina. Ko e ʻEiki ʻoku ne fakaʻā e kui. Ko ia ʻoku ne fokotuʻu hake ʻa kinautolu ʻoku tāmoloki. Ko e ʻEiki ʻoku ne maluʻi ʻa e muli mo ne tokangaʻi e uitou mo e paea. ʻOku ʻofa ʻa e ʻEiki ʻi he angatonu, pea ne fakafeʻātungiaʻi e ʻalunga ʻo e kau faikovi. Ko e pule ʻa e ʻEiki ʻe tuʻuloa, ʻe pule ʻa e ʻEiki ʻo taʻengata. Ko e ʻOtua ʻo Saione mei he kuonga ki he kuonga. Ko e folofola, 1 Kolinitō vahe 1. He vakai ʻa e ui mamoutolu, kāinga, talaʻehai ko hamou tokolahi ko eni poto fakakakano. Talaʻehai ko e tokolahi ko eni mālohi. Talaʻehai ko e tokolahi ko eni houʻeiki. Kehe, kuo fili ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻo māmani ʻoku vale ke fakamaaʻi ʻa e kau poto. Pea kuo fili ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻo māmani ʻoku vaivai ke fakamaaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mālohi. Pea ko e ngaahi meʻa fakatuʻa ʻo māmani, mo e ngaahi meʻa ʻoku taʻetokaʻi, ʻio, ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ko ha meʻa, kuo fili ia ʻe he ʻOtua ke fakanoaʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lau ko e meʻa. Koeʻuhi ia ke tuku ʻene pōlepole ʻe he kakano kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. He ʻoku mei heʻene ʻAfio hoʻomou tuʻunga, pea ʻia Kalaisi Sēsū, ʻa ia kuo fokotuʻu ʻe he ʻOtua ko hotau kotoʻanga, ko hotau fakatonuhia, fakamāʻoniʻoniʻanga, pea mo hotau huhuʻi. Koeʻuhi ia ke hoko ʻo hangē ko e tohi, ko ia ʻoku vīkiviki, kimoutolu ʻa e ʻEiki. Naʻe tohi ʻe Mātiu. Mātiu ko hono 5 ʻo e vahe. Naʻe vakai atu ʻa Sēsū kuo tokolahi ʻa e kakai, ʻo ne ʻalu hake ki ha tafa moʻunga ʻo tangutu hifo. Pea ʻunuʻunu hake kia Sēsū ʻene kau ako. Pea ko ʻene ngaahi fakahinohino ko eni naʻe fai kiate kinautolu. Ko e ʻOtua ʻoku ne tāpuakiʻi ʻa e kakai ʻoku falala kiate ia. He ko e kakai kinautolu ʻo e puleʻanga ʻo hēvani. Ko e ʻOtua ʻoku ne tāpuakiʻi ʻa e kakai ʻoku mamahi. He te ne fakafiemālieʻi kinautolu. Ko e ʻOtua ʻoku ne tāpuakiʻi ʻa e kakai ʻoku angamālū. He te ne foaki moʻonautolu ʻa e fonua. Ko e ʻOtua ʻoku ne tāpuakiʻi ʻa e kakai ʻoku lilihi ki he faitotonu. He te ne fakanonga kinautolu. Ko e ʻOtua ʻoku ne tāpuakiʻi ʻa e kakai ʻoku manavaʻofa. He te ne manavaʻofa kiate kinautolu. Ko e ʻOtua ʻoku ne tāpuakiʻi ʻa e kakai ʻoku loto maʻa. He te ne tuku ʻenau mamata ki hono fofonga. Ko e ʻOtua ʻoku ne tāpuakiʻi ʻa e kakai ʻoku fakatupu melino. He te ne ui kinautolu ko ʻene fānau. Ko e ʻOtua ʻoku ne tāpuakiʻi ʻa e kakai ʻoku ngaohikovia koeʻuhi ko ʻenau fai lelei. He te ne foaki moʻonautolu ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Ko e ʻOtua ʻoku ne tāpuakiʻi ʻa kimoutolu ʻoku ngaohikoviʻi, ʻo fakatangaʻi mo lauʻikoviʻi ʻi he ngaahi meʻa kehekehe koeʻuhi ko au. Mou fiefia mo loto māfana, he ko hoʻomou fale ʻi hēvani ʻoku lahi faufaua. Naʻe pehē pē mo hono fakatangaʻi ʻo e kau palōfita ki he kakai ʻi muʻa atu ʻiate kimoutolu. ʻA e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Ko e laiki ke ʻoatu mautolu. Naʻa ku kiʻi lava atu ai ki ʻAositelēlia ʻi he faitoʻo. Ke na ka fakasino na tokanga ai. Pea ʻi he taimi ko ē naʻa ku ʻi ai ai, naʻe kiʻi foʻou kiate au ʻi ʻAositelēlia, ʻuluaki pē ʻoku kiʻi lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. ʻA e kau sia faiva ʻi hala fakavakava, ʻa e fale lalahi. Mo e hala atu, ʻoku ʻalu atu e hala fua e fā, toki mai fā me ko vanu ki Kalakalo. Mau lele ko ni mau vakuna ko ko ki ʻapi ʻi Senē ē. Ē ko noko sio ki tuʻa, sio ki hala, foʻou kiate au. Pehē mai e tangataʻeiki, ʻa mo ke sio pehē ai. ʻIkai ke sio ko ha meʻa pehē. Ko taimi. Talu hoku tupu ʻi Tonga mo sio pehē faiva. ʻE ngaahi meʻa ko ē mahalo ko e ngaahi fale ʻe lalahi pehē. Mo e hala ʻe lahi. Kae kehe siʻi kau fononga tui. Taimi ko ē ʻi ai ai. ʻIa, ʻi he feituʻu ko ē naʻa ku nofo ai. Mo ka ʻalu leva ki he feituʻu ʻe taha ko ē ʻa e konga fāmili. Pea ko e ʻalu atu ia ʻi he sipi, he ka pasi ia, pea ʻalu ia ʻi muʻa leva ia. ʻE ai ia, ko e taimi ko ē ʻalu leva ki he mautolu. Tā mai leva ko e tā ko eni fāmili mai. ʻE taimi ko ē ke fetuʻu, mahalo ʻo ʻamasi mālie. ʻE maha, ke mau ʻalu atu ki Tauhaʻo. Kakai, kai lilo mai mo tau hala kau, ʻi feinga ko ia. ʻA e meʻa kai ke tau ke, ē. Sai, ko e taimi mai ke tō taha ko eni. Sai, ko e heka ko e pasi, hifo he sipi, ʻalu mai fitu ke hifo ai. ʻAlu ki ai hū ki lalo, ʻa e tonga lēlue. Tatau e tikite ko ia ki he lēlue ko ia ʻe ʻalu ki tuʻa ko eni. Kae te ke taukei e tangata ni, ʻe mai ʻo tō taha ko eni. ʻAi ke mau ō atu ngaahi ko ʻo koe. ʻA ke mau, ko e ʻasi ia ko e tonga ni. Ka ʻi mai ko e tonga ni lai te pa, ʻalu ia, ʻalu ia, ʻalu ia. Heka atu e tangata ʻasi hifo. Lava lelei konga ua. Konga ua. Heka ko e lēlue. Tā ko e lēlue ʻoku nau heka ai. ʻOku tau ʻa nautolu ke tuku ia. ʻOku mamaʻo ni na te me kiwa. ʻE la te ke tamasiʻi hū mo ko ia ko e fie taukei ko e mama. Ke he ko e taukei he. Ua ke tā ia ʻasi. Ko e taimi heka lēlue. Ka ia te ko e kamonā. ʻAlu lēlue tuʻu. ʻO sio ki he tama lēlue, sio ki he hingoa ʻo mai tuʻu. Fitu ki he. Tau fitu na tuku i fai ko e tama lēlue, ʻalu ia ʻo ʻalu mamaʻo tonu ia. ʻO ʻalu ke fita, ke fāmili ke mate ai. ʻO ka taki ko ʻalu ni fitu ki he tuku ia ia. Ko e tama ni hingoa. Ko e matala ki he hingoa ko e tama lēlue. Masi ē. Fitu ko nau ʻosi mamaʻo fitu ia fitu ki ai. Tali mai, ka ke ngāue ki tuʻa, ko mau ai. Ki fro ke tuʻa tuʻa ai. Nau lele mai ʻo ka tuʻa ai, ma ko ke atu. ʻE mai, ko tā ko. Ko e meʻa tā ko e ki tā taimi, ʻa mau atu te ki tuʻa. ʻO tusi kau ngā hona ka tui. Tau fakafononga ko e māmani ko eni. ʻOsi foki mai ʻOtua kiate kitautolu, ʻa e halanga fononga maʻa kitautolu, ki he puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. ʻUluaki pē meʻa foaki mai ʻa e mānava moʻui. Ua pē, ʻa e kalāsia pē foaki mai kiate kitautolu. Ko e tolu, foaki mai folofola, ngaahi fakahinohino kehekehe. Maʻa kitautolu, ke tau fakafononga, ke nau tataki kitautolu ki he puleʻanga ʻo hēvani. Talanoa ki ai e folofola ʻa e ako ni, palōfita ko Sefanaia. ʻEne hanga ko ia ʻo fakatonutonu ʻa e kau palōfita ko ē naʻe tuʻu mai ʻe he ʻOtua ke nau tataki e kakai. Tokoni ko hono tataki kinautolu ʻi he halanga fononga ko ia ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. Ko e taha e pole maʻu mo e fekau mei he folofola ʻaki, fekau e palōfita ko Sefanaia, fiemaʻu ke tau maʻu ʻa e fakatōkilalo mo e anga-totonu. Kae lava ke tau muimui tonu ʻi he halanga fononga ko ia ʻo tataki kitautolu ki he ʻOtua. Puleʻanga ʻo hēvani. Ko e fekau tatau ke tuku mai maʻa kitautolu ʻi he ongoongolelei ʻaho ko eni. Ngaahi tāpuaki ko ē tuku mai ʻe he ʻOtua. Fekau ʻe 10. Ko e ngaahi tāpuaki. Ko e ngaahi halanga fononga tuku mai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Ke ne takitaki kitautolu ki he puleʻanga ko ia ʻo hēvani. Ko e tuku pole maʻa kitautolu siʻi kau ngā fononga tui. Lele ki Vavaʻu. ʻE ki pole ko e pole maʻa kitautolu. Ko e nau tala ki pehē. Ka ʻata taha ʻo ʻeke haʻa. Fai lino ki ai, ke ʻosi ʻa e pehē mo tuku mai ʻa kitautolu. Ko e tui siʻi kau ngā fononga, taimi lahi ʻetau moʻui ʻi he fāmili. Tau hoko ko e kau tataki kitautolu, ke tataki ʻetau fānau mo kitautolu siʻi kau ngā fononga tui. ʻI he taimi lahi pē te au, ʻa e hoko ki he lakanga ko eni pātele. Lahi pē tō mo taimi ʻi he lava lea fatongia papa pē. ʻI hono tataki ʻa e kakai ko kimoutolu, fakalaumālie. Ko e taimi lahi ʻetau moʻui tatau pē kitautolu, ko e fehuʻi kiate koe mo au, ʻa e fononga moʻui ko eni. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai ke tataki kitautolu mai ʻetau kau ngā fononga. Ko e lahi taimi kitautolu. Lahi ʻo meʻa lelei tau noa ʻo taha pē meʻa lelei tau ʻalu ki tuʻa ke mau tau ki ai. Haki mai mo lakalaka ke noa ke tau sio ki koni ka kia ki mate. Ko tau ʻalu ki te koni sio ki ai ʻo sa tekinolosia. Feituʻu ke ʻalu ki ai, mai hala ke ʻalu ki ai. Ko e pole maʻa kitautolu siʻi kau ngā fononga tui. Ko e halanga fononga maʻa kitautolu, ko e sio mai ʻa kitautolu. Ko e toe pē ʻa koe mo au. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai. ʻEtau muimui ki he tonu ʻetau moʻui ʻa kitautolu. ʻI he tarea, ʻetau fakakaukau, ʻi he mata ngāue ʻa kotoa pē. ʻOku pole ia kitautolu siʻi kau ngā fononga tui. ʻOsi tuku mai ngaahi nāunau kotoa. Ngaahi sākalameta. Tuku mai kiate kitautolu kotoa ʻe he ʻOtua. Ko e toe pē ʻiate koe mo au. Ke tau muimui tonu. Ki he ngaahi halanga fononga ko ia ki he puleʻanga ʻo hēvani. Ki he kau taki ʻo e Siasi, ke nau ʻiloʻi ko ʻenau ngāue muʻomuʻa, ko hono tokoniʻi ʻa kinautolu ʻoku lau ʻe māmani ko e vaivai. ʻEiki, tali mai ʻemau kole ni. Ki he taki ʻo e puleʻanga, pea pehē ki he kau pisinisi, ke nau feʻauhi ʻi he fai meesi, pea ke nau hoko ko e kau fakatupu melino. ʻEiki, tali mai ʻemau kole ni. Ki he mātuʻa tauhi fānau, ke nau ohi ʻa e fānau ʻi he ʻofa mo e poupou, kae ʻikai ko hono tekeʻi kinautolu ke nau tupu hake ʻo pehē ʻoku nau sai ange kinautolu ʻi honau kaungā feohi. ʻEiki, tali mai ʻemau kole ni. Ki he toʻukupu, ke nau fieinua pea mo fiekaia ki he meʻa ʻoku tonu, pea ke nau fakatupu melino, pe ko hono fakatangaʻi kinautolu koeʻuhi ko e totonu. ʻEiki, tali mai ʻemau kole ni. Kiate kinautolu ʻoku nau faingataʻaʻia ʻi he moʻui, ke fakavave haʻanau aʻusia ha moʻui foʻou ʻia Kalaisi. ʻEiki, tali mai ʻemau kole ni. ʻEiki ē, ʻoku ʻi ai ʻa e kau meʻa kehe, Sihova ʻoku te falalaʻaki, ʻoku te ʻikai. Foaki mai muʻa kiate kimautolu ʻa e mālohi, ke mau fehangahangai mo e angamaheni, mo e ngaahi meʻa kotoa kuo ke fili maʻa kimautolu. Hūfanga he maʻu kole ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻEiki ē, ko e ʻOtua ʻo e meʻa siʻi, ko e tuʻunga ʻo e tāpuekina. Ko ia ko e vai fakamoʻui ʻa e ʻEiki ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ia ʻo e fakaʻofoʻofa ʻa e tangata mo e fefine ʻi he fuʻu vai tena. Ka ʻoku ʻi ai e hoko ia ko e meʻa tokoni mo e meʻa tolava ʻi he maʻa kimautolu. Ko e kole ʻe kāinga, mau ke finangalo ʻOtua ke tau talamai maʻa e tokāteline ke tau feilaulau. Ke tau lotu. ʻEiki ē, hangē ko e ngaahi meʻa ʻoku fakahoko ʻi he ʻōlita, ʻe ngāue ange ia ko e sākalamēniti ia ʻo homau fakamoʻui. Hūfanga he maʻu kole ʻa e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Mau ʻomi kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. māmani, ʻa e Pelesiteni ʻo e ʻikai ke ngata. Ko e meʻa ʻoku laumālie ʻa e Fonuaʻofitu mei he mate, ʻa e tokateu mo e palōmesi ki he kātoanga Pasika ʻe ola ai. ʻOku mau ngata mo loto moʻunga moʻoni, fakataha mo e haʻofanga kau ʻāngelo, ʻoku mau fakahīkihikiʻi ʻa e Tuʻi mafai, ʻo mau pehē maʻu pē. ʻEiki ē, ko koe ʻoku fai māʻoniʻoni, ko koe ʻoku fai māʻoniʻoni fua pē. Ko ia ʻoku mau tāpuekina kiate koe. Ke ʻapi tau lau ʻo fakamāʻoniʻoni. Mo e tangataʻeiki ʻa e ʻEiki ko Sēsū Kalaisi, ʻo ne tokoni fakalaumālie maʻa kimautolu. ʻI hono manatu ke ne tukuange ʻe ia ʻa e pekia, hoko ai e maama fakataha, ʻe toki fakapapau leva ʻo tuku atu ki heʻene kau ākonga mo pehē: Mou toʻo eni mo mou kai kātoa mei ai, ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange ʻe ia koeʻuhi ko kimoutolu. Pea hili e meʻa fakataha naʻa ne toʻo mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē, ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo ko eni mo mou inu kātoa mei ai, ko e ipu eni ʻo hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻe lauʻi ʻi kuonga meʻa taʻengata. Pea liʻaki foki ia koeʻuhi ko kimoutolu mo e kakai kotoa pē, ke fakamolemoleʻi ai ʻa e hala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki, ʻoku mau manatua e pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo, ko ia ʻoku mau moʻui ʻaki eni ki he ʻAfiona, ʻa e paʻanga ʻo e moʻui, ʻa e mo ivi foki ʻoku hū ʻi he taʻengata. ʻIo, ʻoku mau fakafetaʻi foki kiate koe, ko ia ko e ʻAfio ʻo e ʻAfiona, ʻo tuku mai ke māʻolunga ke fai ha tauhi ʻi he lolotonga ʻo hao ʻEiki. Pea ʻoku mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoia kiate kimautolu ʻa e uotaha, ʻo ngāue Laumālie Māʻoniʻoni, ke lia ʻi he sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻo ʻai lilingi ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ke ke hanga ʻo fakapupuʻa ʻi ho siasi ʻa e loto ʻo e koloa mo e tuʻunga ʻo māmani, ke ui ke tupulekina ʻi he ʻOtua ʻo e kakai. Pea ke fakatatau kiate koe, maʻu ʻEiki tupu mo e faʻa tapu hono kātoa. ʻEiki ē, ke ke takamua mo e kāinga ko ē ʻoku nau tonu mālōlō mo ʻamanaki ke toetuʻu. Maʻa ke hiki ʻa e fua ke uki nau mātā ʻi ho fanga. ʻAki talalo mo e kimautolu kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai e moʻui taʻengata. Ko e tamu Malia mo e kakai kotoa ʻo e ʻOtua, mo Sāpate Sōsefa ko hono hoa, ko e ʻAposetolo ko ia, mo e kau māʻoniʻoni kotoa pē, ʻi heʻenau fakaʻofoʻofa ʻa e ʻAfiona lolomi, ʻo mau fakaikiiki ai ko e motu kolōlia ʻi ho ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalaisi. Koeʻuhi ko Sēsū Kalaisi, ko e Tama ʻa e ʻAfio, ko e tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai ke hiki kiate koe ʻa e Tamai Mafimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli ʻo taʻengata pea taʻengata. Kapau ʻoku fakamoʻoni, ko e ʻomai ko e Mīsaia ko eni ha tupe ki ai, mau tui, ke tau kotoa māmani, ka mau lea mo ʻAlo ko Sēsū Kalisito ko e te hotau ʻEiki. ʻĀmeni. Ngaahi fanongonongo fakapalokia ki he uike ni. ʻAho Tapu 4 ʻo e taimi angamaheni, ʻaho 29 Sānuali 2023. ʻI he kau faiako ʻo Saint Ikenasio, Saint Paul, ʻe kamata ʻa e uike palani ʻo e ʻapiako ʻi he ʻaho Mōnite, ʻaho 30 ʻo e māhina ni, ʻi Pasilika ʻi he taimi 9 pongipongi. Fakamanatu atu ko e foomu ʻo e ʻapiako fakatekinikale Montfort pea mo ʻApa Lolo, ʻe maʻu atu mei ʻōfisi, kapau ʻoku ke fie hū ki he ongo ʻapiako ko eni, ʻe maʻu atu mei ʻōfisi. Sāpate Ako. Siʻi mātuʻa tauhi fānau, ke mou fakatokangaʻi ange, ko e ʻaho Tapu hono nima ʻa e Sāpate Tapu ko eni ʻo Fēpueli 2023, ke tui mai ʻe he fānau honau teunga ako ʻo e ʻapiako ʻoku siʻi ako ai. ʻE fokotuʻu leva ʻa e ngaahi ako ʻi he ʻaho Mōnite hono ono, māhina 2, 2023, ʻa ia ko e Sāpate tuʻu ke ua ia te kahaʻu. Fānau Lātaki ʻo e Saint Petelo Sanele, ʻoku fakaafeʻi atu ki he kau finemui mo e kau talavou ʻoku fie kau ki he lātaki, ʻe fakahoko ʻa e fakataha taimi 6:30 efiafi ki ʻapisiasi he ʻaho ni. Nima, mo e Kosilio ʻa e Palokia. Ki he kau mēmipa ʻo e Kosilio, ʻe fakahoko ʻetau fakataha ʻaho Mōnite 6 Fēpueli 2023 he taimi 7 efiafi, ki he ʻapiako Saint Ikenasio mo Saint Paul, kaveinga fakataha Sīnoti. Ko hotau falelotu, ʻuhinga ki hotau ngaahi falelotu kotoa. Kuo tā tuʻo lahi ʻa e hū mai ʻa e fanga kulī ki he ngaahi falelotu, fanga kiʻi fakatapu, ʻo vaʻinga mo fakaveli ki falelotu. ʻOku ʻoatu heni ʻa e kole ke mou kātaki ʻo tāpuni ʻa e matapā ʻo e falelotu, kapau ʻoku ke fakatokangaʻi ʻa e matapā ʻoku ʻalu. Pea kapau ʻoku ke hū mai ki loto ni, pea ke kātaki ʻo tāpuni e matapā ʻi hoʻo hū mai ki loto ni, mo hoʻo hū ki tuʻa. Pea kapau ʻe maʻu mai haʻo kulī ʻi falelotu, pea ke lau leva hoʻo lotu, ko haʻaku pē ia angako, ko haʻaku pē ia angako. Ko e meʻaʻofa naʻa mou foaki he ʻaho Tapu kuo ʻosi, ko e paʻanga ʻe 1246 mo e sēniti ʻe 5. Polokalama Misa ki he uike ni, ʻaho 30 ʻo Sānuali ki he ʻaho 5 ʻo Fēpueli 2023. Ko e Mōnite ki he Tokonaki, taimi 6 pongipongi, Sangato Mikaele. Tūsite mo Tuʻapulelulu, taimi 7 efiafi, Kominio kau Holonga, ʻa e kau ʻāngelo tauhi ʻa Holonga. ʻAho Tapu, Sāpate ko eni, ko hotau Misa taimi 8. Ko ʻetau ngaahi fanongonongo fakasiasi. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō ʻi he loto houngaʻia moʻoni ki he mēmipa kotoa ʻo e Siasi ʻa e kau ʻāngelo tauhi, ʻi he ngāue lahi fakaʻofoʻofa mo pali, ʻi hono pali ʻa e ngaahi sea ʻo hotau falelotu. ʻAki ʻa e pali tālā naʻe ʻomai mei California, ʻoku ui ko e Sierra Redwood. Fakamālō atu ki hoʻomou tuʻu taimi, ka mou foaki mai hoʻomou ivi ngāue, fola nima, ʻi he siʻi fakamatavela, ʻi he siʻi mama ai e kau ngāue, mo e siʻi kau folau. Fakatauange, fai tāpuekina e kiʻi maʻu. Foaki atu ʻa e ngaahi tāpuaki ʻoku lahi. ʻOku ʻoatu heni ʻa ʻa e fakaafe ʻa e fāmili ki he Siasi ʻo e Kau ʻAlelo Tauhi, ki he misa fakamanatu ʻo e Silver Koula, ʻo e hoko ʻa Sisitā Vesinia Vī ko e tāupoʻou maʻa e Siasi. ʻE fakahoko pē hono misa he ʻaho Tuʻapulelulu ʻo e uike ni, he taimi 11. Fakamanatu ki he kau hiva, ʻe fakahoko ʻetau ako hiva ʻa e efiafi he taimi angamaheni. Kae fakamālō, fakamālō ai ki he fāmili ʻo Nuku mo Peta, mo e fānau, he fakahoko lelei e fatongia he pongipongi ni. Kole atu ai pē fāmili ʻo Mataunu mo Toʻiahi, ke mou tokangaʻi mai ʻetau misa fakauike, lolotonga uike, pea mo ʻetau ʻaho tapu. Fakamālō heni ki he Komisionā Fonua, ʻi he tauhi mai ʻetau lotu fakauike, mo hono tauhi mai hotau ʻapi siasi. Kole atu ai pē heni ki he ʻulu ʻuluaki, ke mou fatongiaʻaki hono tauhi mai ʻetau lotu fakauike, pea mo tauhi mai hotau ʻapi siasi. ʻIkai ke u fiu pe pahi ke ʻoatu e fakamālō pea mo e ʻofa ʻaufuatō kiate kimoutolu, Miki Kunenipē, Sione mo Tapua Kunenipē, ke mou kau vaha mai mei homou fonua fakaʻofoʻofa, mei ʻIkale, ko e manatu ʻofa ki Faʻutoka. Ke vahevahe mai hoʻomou ngaahi ʻaʻana meʻa he taimi ki he taimi, ke teuteuʻi hotau fale lotu, Kau ʻĀngelo Tauhi ʻa Holonga, ke masani mo ngingila maʻu pē, he ko e lataʻanga ia ʻo e kau ʻāngelo. ʻOku hangē pē hoʻomou faʻa hā mai, ko e lau ʻa e kanganga kotoa. Ko e foʻi toko tolu eni ʻa Kalisito. ʻOku hā hoʻomou palani ngāue, te mou toe liliu mai ʻi Siulai ke fakahoko ʻa e ngāue ki hono kofu fakaʻulu hotau ʻulu tuiʻanga. Fakafoʻou mo e ngaahi matapā ʻo e fale lotu, kuo kamata ngāue atu ki ai ʻa natula ke maumauʻi. Pea mo e ngaahi tokoni kehekehe pē ki hotau ʻapi siasi. Pea kuo palani ke fakahoko ʻi Siulai ʻo e taʻu ni. Fakatauange mo e kelesi taʻefakangatangata ʻa e ʻOtua Māfimafi, ke ne kei fakalekesi ai pē kimoutolu he ngaahi ngāue lelei kotoa pē ʻoku toka mei ʻulu ʻi hoʻomou palani. Mālō fau e tokoni mo e ngāue lahi. ʻOfa lahi atu ki he pule ngāue, Pailima Fakataha, mo e Siasi Kau ʻĀngelo Tauhi. Fakamonū atu ai pē ʻa e ngāue ʻoku teu atu ki he uike ni. Fakatauange ke mou maʻu ha uike fonu kelesi mo fonu tāpuaki. Mālō ʻaupito. Mālō ʻa e kimoutolu, mālō ʻa e mo hanga ʻe kalata ki kimoutolu. Mālō ki he kau fatongia, mālō ki he kau hiva, ki he kau hiva, ki he kau toko. Mālō ki kimoutolu kotoa pē, ʻa e sio ki he kau lotu. Mālō ki kimoutolu kotoa pē, tokoni mai ki he kau lotu, ko ia, ko e kau lotu. Ke talamonū ki kimoutolu kotoa,